Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Maluhod po kita para sa Oratio Emperata. Pamibi ilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki ipatin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman ken sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsisakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang satuyang mas sponsor sa ngunyan, iyo po ang mga minasunod, Architect Nestor F. Santiago III, Cynthia and Erwin Laksa and family, Dr. Sheila Vargas Sedanto, Maria Patricia Giselle Sedanto, Legazpi Premium Marketing, Legazpi Premium Development Corporation, Ranyola Family, Tubig Family, Josiah Ray Francis Shapno, Prince Raymond Aban, and Jason Candia. Ang mga intensyon kan sa tong mga Santa Misa ngunyan iyong mga minasunod. Thanksgiving for passing the LET and NAPOLCOM exam offered by Nick Justin Miguel Española. Thanksgiving also offered by Nida Malano and family. Ruth Reyes and family. For passing the LET exam offered by Julian Bercasio and family. And Thanksgiving also offered by Dana and Emil Castillo. Espesyal na kagadan kan mga minasunod. For healing and fast recovery of Jeden Yandelar offered by Anonymous. For healing and fast recovery of Anika May Francisco offered by Francisco family. Matindog na po ang gabos sa sinsarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon.
kalangitan, madya ka mo magsamba sa satong kagurangan. Madya ka mo magsamba sa satong kagurangan. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Sarong dakulang balaog, an sa tuya pong ipinagsaselebrar mo niyan, an Pasko, kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan, pag-abot kan sa tuyang paratubos. Sa tahaw kan kadiklumani kasalan, na kung sa inyaon kita, sarong dakulang paglaom, na sarong paratubos, namundag sa tahaw niyato kapos, and Emmanuel, ang Diyos na uya sa to. Ngunyan, midbidon ta po, ang sa tuyang mga pagkukulang, lalong-lalo na ang pagkukulang na mamidbidan, niyato siya, sa satuyang buhay, napalaugon ta siya, sa satuyang mga puso dahil kan sa tuyang mga pagkakasala. Tanganing kita, na uya digdi, magkanigo, na mag-ako sa regalo nin paratubos, asin magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay na kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, sa nagkakatulinaman, sa mga namong marayan mo, Ginoo amin ka, Ginoo yawi ka, sinasambang ika, pinapamurawan ika, pinapasasamalan ika, tulikan daunang amurawayan. Nagurang na Diyos, adelangit mo sa mga kakamhan. Nagurang na aking Pugong Jesu Cristo. Nagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, akikan naman. Nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Kana nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban. Ako aan sa mong pakimahera, ka na nagtutukaw
sa tuokan naman, kaherati kami. Ay kasanan banan, ikasanan kagurangan, ikasanan ro kahalang ko. Jesu Kristo, kaibakan Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos. Mamibi kita, O Diyos na makangangalas na nagmukna, asin urog na makangangalas na nagbago, kan dignidad nin tawo, warasan namimibi kami na makisumaro kami sa iyang pagka-Diyos, na nagpakanigong makihira sa samong pagkatawo. Siya, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, si Propeta Isaías nagdara kan mensahe nin kaugmahan asin katuninongan. Pinapagiromdom niya kita na ang Diyos duminatong sa pagligtas sa katawuhan. Ipinahiling kan Diyos ang sa iyang kapangyarihan asin pagkamuot sa gabos na nasyon. Maghinanyog kita sa promesa nin kaligtasan na uutubon ni Jesus. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw ning kabukidan, an mga bitis kan nagdadara kan marahay na bareta, an bareta ning katuninongan. Ipinapahayag niya ang kapangganahan, asin nagsasabi siya sa Sion, Hade an sa imong Diyos, nagkukurahaw an mga nagbabantay kan syudad. Sarabay sindang nagkukurahaw sa kaugmahan, nahihiling ng gadninda ang pagbalik nin kagurangnan sa Sion. Pagkurahaw kamo sa kaugmahan, kamong nagkagarabang lugar nin Jerusalem. Hulita ililigtas nin kagurangnan an sa iyang syudad, asin rarangahon niya an sa iyang banwaan. Gagamito ning kagurangnan ang banal niyang kapangyarihan. Ililigtas niya an sa iyang banwaan. Asin mahihiling iyan kan bilog na kinaban. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An gabos na puro kan daga, nakahiling kang kaligtasan kan satong Diyos. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan. Hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan, asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ipinahayag ning kagurangnan an sa iyang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon an sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot, asin pagkamaimbod sa harong ni Israel. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Nahiling kang gabos na puro kan daga, ang kapangyarihan kan sa toyang Diyos. Gabos na daga, maugmang magkurahaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit, asin sa mga kurahaw ning kaugmahan. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Mag-awit nin mga pag-umaw sa kagurangnan. Musika tugtugon sa arpa. Patanugon ang mga trompeta, asin ang mga hamudyong. Maugmang magkurahaw sa kagurangnan na sa tuyang hade. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ang ikaduwang babasahon, nagpapagirumdom na sa nakaaging panahon, ang Diyos nagtaram sa paagi kan mga propeta. Alagad ngunyan, ang Diyos minataram sa paagi kan siyang aking si Jesus. Si Jesus ang ladawan kan kamurawayan kan Diyos,
asin huli sa iya, ang gabos na pangyari. Duminatong siya sa pagligtas sa to, asin irani kita sa Ama. Sa paghinanyog niya to kan pagbasa, pasalamatan ta ang mahal na Diyos, sa pagsugo sa to, kan sa iyang bugtong na aki. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kay itong panahon, sa kadakol na beses, asin sa manlain-lain na paagi, nagtaram ang Diyos sa satong mga ginikanan, huli kan mga propeta. Alagad sa mga huring aldaw na ini, nagtaram siya sa to, huli sa iyang aki. Huli sa iya, linalang ni Diyos ang gabos, asin ginibo siyang paramana kan gabos na bagay. Nasasalming sa iya ang kamurawayan ni Diyos, siya ang tunay na ladawan kan sa iyang pagka-Diyos. Iniingatan niya ang gabos sa paagi kan mapangyari niyang tataramon. Pakalinigi niya kan mga tao kan sa indang mga kasaalan, nagtukaw siya duman sa langit sa too ni Diyos, ang pinakamapangyari sa gabos. An aki ginibong mas dakula kisa sa mga anghel, siring na ang ngaran na itinao sa iya ni Diyos, mas dakula kisa ngaran kan mga anghel. Hulita ang Diyos da inagsabi sa kiisay man na anghel, ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw, naging ama mo ako. Ang Diyos da ima nagsabi sa kiisay man na anghel, ako magiging ama niya, siya magiging aki ko. Kan madali nang ipadara ni Diyos sa kinaban ang panganay niyang aki, nagsabi siya, dapat siyang sambahon kan gabos na anghel ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinuunan, iyo ang tataramon kay bahan ng Diyos, asin ang tataramon ng Diyos. Puon pa sa kapinuunan ang tataramon kay bahan ng Diyos. Sa paagi niya, ginibo ng Diyos ang gabos, ta ininanuman na linalang, nabakong sa paagi niya. Nasa sa iya ang buhay na ini iyo ang nagtataon ng liwanag sa mga tao, ang ilaw nagliliwanag sa kadikluman, asin na ini iyo ang nagtataon ng liwanag sa mga tao. Ang ilaw nagliliwanag sa kadikluman, asin day nanggad iyan na parong kan kadikluman. Sinugo ng Diyos ang sarong tao na ngaran Juan. Nagdigdi siya sa pagsaksi dapit sa ilaw. Tanganing huli kan pagsaksi niya, magtubod ang gabos. Pakong si Juan ang ilaw, nagdigdi siya sa pagsaksi sa nadapit sa ilaw. Ang tunay na ilaw na nagtataonin liwanag sa gabos na tao, minadatong sa kinaban. Ang tataramon yaon sa kinaban, asin ginibo ng Diyos ang kinaban sa paagi niya. Alagad da siya namidbid kan kinaban. Nag-abot siya sa sadiri niyang banwa, alagad da siya inako kan mga tawong sadiri niya. Alagad ang mga nag-ako sa kanagtubod sa iya, tinawan niya nin diretso na magin mga aki ng Diyos. Bako sindang gikan sa dugo o sa laman o sa kabuutan nin tawo, kundi sa kabuutan ng Diyos.
Ang tataramo naging tao, as nag-erok sa kaibahan yato. Pano nin biyaya sa kakatotoohan. Nahiling mi an sa iyang kamurawayan, an kamurawayan na itinao sa iya kan sa iyang ama bilang bugtong niyang aki. Nagsaksisihuan dapit sa iya. Ini an ibinalangibog niya. Siya an sinabi ko sa Indo, kay ito namadigdi sunod sa ko. Alagad mas dakula siya sa ko, hulita dati siyang buhay, bago ako namundag. Hali sa nagsusupan niyang pagkamuot, tinawan niya kita nin sunod-sunod na biyaya. Ang katugunan itinaonin Diyos sa paagi ni Moises. Alagad ang biyaya asin katotoohan nag-abot sa paagi ni Hesu Kristo. Mayo pang nakahiling sa Diyos, ang bugtong na aki, na nasa kaibahan kan Diyos Ama, iyo ang nagpamidbid dapit sa Ama. Mga tugang kong namumutan, ang marhay na bareta kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Merry Christmas po. Pakigreet kan sa tuyang mga kataid. Merry Christmas. May good news po ako sa Indo. Gusto nindong maaraman? It's a boy. Lalaki po, sunaging aki ni Mama Mary as in Papa Joseph. And ang ngaran na itinao po sa iya, Jesus. Ngaran na ang ibig sabihon, God saves or God is salvation. Ang Diyos na nagliligtas as in magtatao nin kaligtasan. The good news is, the boy is not only for Mary and Joseph, but for all of us. Jesus was born for you and me. Sabihon ta daw iyan sa satuyang katay. Jesus was born for you and me. Amen? That is the very reason why we celebrate Christmas today. So let us know, what is really the essence of Christmas? Ano ba talaga ang kahulugan kan selebrasyon kan Pasko? May nabasa po akong sarong libro, as in sa librong ini, may istorya siyang ipinag-share. A book written by Jack McArdle. Ang title kang book is More Stories for Teachers and Preachers. If you happen to find this book, yaon po siya sa page 64, number 98. Yan, hanapon niyo yung librong ini. Ang title kang story is The Difference Between the Teachings of Confucius, Buddha, and Jesus. Yan. The story goes this way. May sarong lalaki nahulog sa sarong sadit as in madiklom na kalot. Kang yaon duman sa lalaki, he was seeking help from the outside. And Confucius was the first one to pass by. Nag-agi po si Confucius as inahiling niya itong lalaki sa irarom kang kalot. Sabi ni Confucius duman sa lalaki, kung ika lang nagdangog sa mga katukdoan ko, dahil kakuta dyan nahulog sa kalot na iyan. And after saying so, he went on his way. Binayaan sa lalaki. Ang sunod pong nag-agi, si Buddha. Na-imagine nyo si Buddha? Dakulang lalaki. Kang nahiling niya man itong lalaki duman sa irarom kang kalot, sabi niya duman sa lalaki, ara mo man nadakulaon ako, dahil kakayang tabangan. Pero kung sumakat ka digdi, pwede takang tabangan. And he also went on his way. The last person to pass by, according to the story, was Jesus. At sa tong kakurangnan. And when he saw the man inside the pit, sa irarom kang kalot, without saying any word, luminampaw, luminuksoan kagurangnan ta duman sa kalot. And luway-luway, tigtabangan niya sa lalaki na makaluwas duman sa kalot. Why did I share with you that story? Because that story, namumutan kong mga tugang, beautifully illustrates the meaning of Christmas. Iyan ang kahulugan kan Pasko. Sabi sa tuyang Ebanghelyo, the Word became flesh and made His dwelling among us.
And Christmas is the incarnation of the Son of God in the person of Jesus. Nanitawo sa paagi ni Kristo, tanganing kita ihawas sa satuyang mga pagkakasala. Sa kadikluman kan kasalan, sa satuyang makasalan na kamugtakan. It is God incarnating in the person of Jesus. It is the divine Diyos na nagbaba sa katawuhan with the noble intention of redeeming mankind from sin. Sabi po ni San Pablo sa iyang surat sa mga taga-Pilipo, sabi niya, though He was in the form of God, Jesus did not deem equality with God and rather, He emptied Himself and took the form of a slave, being born in the likeness of man. In other words, ang Christmas po, an essence ng Christmas is this, that Jesus was born to save us, to alleviate us from our sinful predicament. Tanganing iligtas kita sa satuyang kasalan. Amen? O wala ba kayong mga kamay? Pasalamatan ta daw ang satuyang kagurangan sa dakulang regalo na itinao niya po sa satuya. Now, kung arog po kayan ang regalo na inako ta, regalo nin para tubos, ano dapat ang satuyang maging kasimbagan? O, ang kasimbagan ta, makukuha ta sa acronym kang word na Pasko. You will find in the word Pasko several letters, P-A-S-K-O. Anong meaning kang P? Pasok Kristo. Let us welcome Christ in our hearts. Palaugon ta siya sa satuyang buhay. Takong kita, padagos na yaon sa pagkakasala, we impeach Christ from our hearts. Sinisiblag ta ang satuyang kagurangnan sa satuyang mga puso. Kaya sa taho kan mga kasibutan daw kay ining Pasko, let us find time for quiet and reflection. Maghurup-hurup, mag-atid-atid kan buhay. And if you will find time, mas magayon na makabalik kita sa iya sa paagi kan sakramento ng reconciliation. Let us admit na perang beses na kitang baralik-balik sa mall. Now, it's also time to visit the Lord. Pasok Kristo. Palaugon ta siya sa satuyang buhay. May sarong da po kay itong ama, may sarong aki naghapot sa ama niya with this question, Tatay, kailan ko po ba malalaman kung Pasko na? And this son gave several situations. Sabi ka na aki, malalaman ko ba kung Pasko na o Christmas na kapag may Christmas tree or parol na sa ating bahay? Sabi ka na hindi pa anak. Maski pa may mga Christmas tree na, bako pa man giraray Pasko. Yan. Nagtao giraray ni sarong sitwasyon so aki, pag may nagkakaroling ng mga bata, Pasko na ba? Hindi pa rin anak. Pag nagtutururog ang nagsisimba, Pasko na ba? O, taparagalon sa Christmas party. Yan. Mas lalong hindi anak, sabi kan ama. O, kapag may puto bumbong na at bibingka sa may simbahan, Pasko na ba? May pagoto na? O, tamisa di galyo na? Pasko na ba? Simbagkan ama. Hindi pa rin anak. So sabi kan aki, kailan po itay magiging Pasko na? Let us listen to the response or answer of the Father. I think this is the very core and essence of Christmas. Pasko na kapag isinilang na si Jesus sa puso mo. Pasko na. Kapag pinalaog ta na siya sa satuyang buhay, Pasko na. Ang next letter is letter A. Atras, bisyo. Gabos kita may bisyo.
Gabos kita may kaluyahan. Gabos po kita makasalan. May inaapod na skeleton in the closet. Pero ang panahon in Pasko is the time to distance and dissociate ourselves from things, people, and places that make us sin. Masiblag. Madistansya kita sa mga inaapod na occasions of sin. Ano ang mga nagdadara sa imong kasalanan? Ano mga bagay na yaon sa imo na nagdadara sa imo sa pagkakasala? Cellphone, na maski nagmimisa, nagsi-cellphone ka, baka iyan. Cellphone, na kung saan nakaka-access ka sa mga pornographic site, sa internet. Anong sisay mga tao ang nagdadara sa imo sa kasalan? Sisay na mga company of people that bring you to sin. Let us distance and dissociate ourselves from them. What are the places that you go to na kung saan sa mga lugar na ini nagkakasala ka, na whole year Christmas, nag-iimat-imat ang ilaw. Avoid those places. Because that is the very essence of Christmas, namumutan ko mga tugang, because Christmas is all about new hope and new beginning. Sabihan daw mo niyan sa turog mo ng kataid, magbago ka na. Christmas na, magbago ka na. Yan. Ang sunod na letra is samba tayo. Ano suenot? Pasok, Kristo, atras, bisyo, samba tayo. Christmas is the time for sincere and ardent prayer. So congratulations po, kasubago pagmisa ko, nahiling ko, na-notice ko po, may mga pamilya ngunyan na magkairibahan na nagsisimba. This is the time to spend time with your family, to pray with your spouse. Nangangadji pa daw kamong mag-agom na sabay? O baka iba na ang devotion kan sa imong agom, kisan Miguel na, 4 kantos. With your children and grandchildren and other family members. So, magayon iyan nagibuhon ta, samba tayo. So this is the time to worship and give thanks to God for this tremendous gift that we have received, na iyo po ang regalo kan sa tuyang paratubo. Sunod, letter K, kalat, bango. Yan. Kaputa ang kataid mo. Naligo ka na ba? Nagsipilyo ka na ba? Yan. Baka gabos ka na lang nega. Dahil mo na nahihiling as ina-appreciate ang mga blessings na itinatao sa imo kan Diyos. So today, we are invited to be a person who spreads peace, smiles, optimism, and joy. And ang last letter is letter? Yan. O. Ora mismo. Yan. Do not postpone all of the above. Pasok, Kristo, atras, bisyo, samba, tayo, kalat, bango, ora mismo. Do them now. Do not postpone your conversion to God. Malay mo, malay ta, ultimong Pasko ta na ini. O kaya sabi hagiraray sa kataid mo, magbago ka na. Diba? Do not postpone or procrastinate your loving. Ipahiling na ang pagkamuot kita, kaya minsan gustong mamuot kung wara na sutawo. Habang yaon pa, data sinda na-appreciate, di ba? So, ora mismo, get down on your knees and be reconciled with God. Ora mismo, smile and be grateful. Yan. Tawi daw nin magayon na smile ang kataid mo. Yan. Smile and be grateful so that we can make this Christmas the best ever yet for ourselves, for others, especially our loved ones, and for God. Sa paaging iyan, tutugutan niya to na mamundag giraray
ang satuyang kagurangnan sa satuyang mga puso. So that Christmas will become a real experience of God's presence among us. Emmanuel, ang Diyos na uya sa turog na parasimbang. Ang Diyos na uya sa to. Merry Christmas and God bless us all. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Ipapahayag niya to ang satuyang pagtubod sa punto na namamensionar po sa credo, itong incarnation. We will all pause and kneel down for a while bago kita magpadagos. Sarabay po kita. Nagtutubod ako, Amang makakamhan, kaglalang kaglalang kan langit asin asin daga, daga, kan gabos na nahihiling, asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namo dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halay sa kalangitan, asina ni laman huli kan Espiritu Santo, kiberhen Maria, asina ni tawo. Maluhod po. Ipinako, tindog tabi, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagdios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An siyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang nanasin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa satuyang amang langit noon, sa iyang ipinadaraan sa iyang bugtong na aki, sa pagtubos sa to, namundag sa bilen, pinag-awitan kan mga angkeles, sinambakan mga pastores sa sin mga hade, sa satuyang pamibi, sabihon po niya to, kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nanihinanyugaan sa mong pamibi, ang bilog na banwaan ng Diyos, tanganing mapasa iya ang kaugmahan sa Pasko nin pagkamundag, mamibi kita. Kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na tawo sa kinaban, tanganing mapasainda ang katuninongan, na ibinareta kan anghel sa mga tawong marahay ang buot, mamibi kita. Kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Ang mga dukha, tanganing mapasainda ang pagkamot ni Kristo, na nagpakadukha huli sa to, mamibi kita. Kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Ang kaakian, tanganing mamuot sinda sa Diyos na namundag sa Belen, mamibi kita. Kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Kitagabos na uya sa misang ini, tanganing maging kasangkapan kan katuninongan ni Kristo para sa kinaban, mamibi kita. Kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan sa mong ikinaugma, ang pagkamundag nin sa imong aki, tawan sa mo ang grasya na kami mamundag iraray sa bagong buhay, Diyos no na buhay, ni Kristo na samuyang paratubos sa sin kagurangnan. Amen. Amen. Aliturya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako malugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurang simbahan. nan, akoon mo, ang dulot sa imo sa solemnidad ngunya na aldaw, nahuli kay ni ang pinakaurog na paghusay, kan samuyang pakipag-ulian nagbunga, asinan kapanoan ng Diyos noon na pagsamba, itinaos sa mo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. At kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong Itaasan espiritu. mga puso, Initaas mi na sa kagurang. pagpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong huli kan misteryo kan tataramo na nadilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan nagtingraw sa mga mata, kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, mabihag niya kami sa pagkamuot sa mga dain na hihiling. Kaya kaibakan mga angheles sa sinarkanggeles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, murabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo gan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring yang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuha siya, nin tinapay, asin pagpasalamat binaak, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini tayniyan sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinapan,
Taganing malubos mo siya sa pagkapuot kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kambos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpinatuod, kan Diyos noon nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburonyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya na hiras sa lambang saro, aninako niyatong katuninongan. Peace be with you and Merry Christmas.
Mga tugang, uyaan kordero kan Dios, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagmaw umayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo,
na kami da mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na mahirakon siring na an paraligtas kan kinaban na namundag ngunyan, iyo an ginikanan kan Diyos no na pagkamundag niya mo, warasan, na sa siring man napaagi, siya mismo an magin kagtao kan buhay na daing kagadanan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Available po sa parish office ang 2026 St. Jude calendar. Ngunya na aldaw ni Disyembre 25 ang schedule po kan last mass ngunya na alas 6 nin pagkabanggi. Mawati man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka na kaaging semana. Anonymous, 5,000 pesos, 2,700, 2,000, 1,900 pesos. Duwang anonymous, tig 1,000 pesos. Anonymous, 900. Apat na anonymous sa tig 500 pesos. Anonymous, 300 pesos. 150 pesos. SAB, 5,000 pesos. Devotee, 1,000. Devotee, 700. Vandolph, Basilonia and family, 500 pesos. Diyos mabalos po. An sa kuya pong daing tapos na apresasyon asin pagpasalamat sa lambang saro sa Indo na naging parte kan sa tuyang mga nakaaging selebrasyon in antisipasyon asin pag-andam sa Paskong ini kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Manlain-lain na komisyon, grupo, tigdi sa parokya, different ministries, naging parte po kan sa tuyang selebrasyon, special na pasalamat at sinapresasyon duman sa naging mga cast kan panunuluyan na ginibo po niya to kasubanggi sa tuyang Commission on Youth. Thank you very much po sa Indo. Since sa mga naging parte kaini, magpuon sa Paris Pastoral Council, sa DSJ, ang Daughters of St. Jude, ang Commission on Worship, asin manlain-lain na grupo. Salamat po sa Indo. Day ko na kamo masaro-saro. Mag-araga kita kung saro-saroon ko po kamo. So, igwa pa kitang alas 6 na misa. Aram po ka Diyos. Kung day man kamo na mensionar sa pangaran, day magmuto-muto kung lalaki, day maggiti-giti kung babayi. Yeah. So, aram kan Diyos, an sa Indo po kapagalan, an sa Indong selfless service na itinao sa parokya. Siya na nakakahiling sa hilom, siya man lugod ang magbalos sa Indo kapos. Salamat, asin Merry Christmas sa lambang saro sa Indo. Matindog na po kita. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduko an payo, asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos. Kananaki kan Diyos na nitawo, dinaog niya an kapangyarihan in kadikluman, asin kasalan, asin pinano niya ang banal na aldaw na ini din sa iyang kamurawayan. Halion lugod kan Diyos, ang kadikluman din kasalan, asin paliwanagan, ang sa indong puso sa kabanalan nin buhay. Amen. Ipinadala ni Diyos ang sa iyang anghel sa mga pastores, tanganing ibareta ang maugmang pagkamundag kan sa tong paratubos. Panoon lugod niya kamo nin kaugmahan asin gibuhon na mga tagapagbareta, kan sa iyang tataramon. Amen. Kanang tataramon na ni tawo, ang langit nakasaro sa daga. Iwaras lugod niya sa Indo ang katiwasayan, asin kaharahayan, nin buot,
asinan pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos ken Dios na mamumuton asin maheherakon. Anama an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na an sa tuyang selebrasyon, lakaw kita dara an pagkamuot asin katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang Pasko ay sumapit, Tayo ay magsasiyawin ng magagandang himig dahil sa siya'y pag-ibig nang si Kristo'y nagsilang may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng bagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiyawin habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit, ang sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Thank you po and Merry Christmas.